Чэ, бу хаҥа кинигэ составителэ буолан тураҥҥын бу кинигэ туһунан кэпсээр этэ. Кылгастык кэпсээтэххэ кинигэбит тутан идеята Яхвала, Гаврил Григорьевич генеральный директор. Идеятынан бу Хаспай Холкова диэн дьалахан событие историческай. 1906 аллаахха Чурапчыга Грабий Холка бүтэ. Биэччолорго хаҥа үөрэхпитин бүтэрэн кэлбит дьоннор. Наш өйдүүбүт. Ол гынан ол туһунан улахан ханнык тилдибил хаалбатаабыт диэн холобура биэрбитим. Ол хаҥа олоххо кытахсыбыта онон бүппүтэ. Инньэ билиҥ ыччат эдэр дьон онто били көлүөнэ билиҥ ааһан иһэ буолла. Онно билиэхтэн көрүөхтэн наада диэн. Иккиһинэн буолла бу федеральнай буолталаах Магадаҥҥа тиийэ барар. Онон Россия элбэх Россияҕа бар муннуктаан халалтаттан хаалан арааһына айанньыттар барда дьаллар. Ону бу сувенир быһыытынан инники биир кинигэ таһаарбыппыт сахалыы. Ону билсии көссүү биэрэллэр гынан баран анараа дьон аҕыйахтарын баҕарабыт таатаан архаппыт диэн кылтан киэҥ эйгэни хабаары Россияны бүтүн хабаары диэн курдук ааҕааччыларга ону таһаалтаҕа естественно тиийиэхтээх. Инник кылтан кинигэ ылыммыт икки сыллаах ааҕыламмыта. Сүрүн идеята бу Чурапчыга спальткалары биллибит эрдэттэн киирбэккэ тыллаахха былааҥҥа киирэр диэн. Онтон киһи итэҕэйбэт курдук этэ икки сыллаата. Ону ол гынтан ылсаммыт үлэлээммит икки сыл этэҥҥэ ровно киирии открытие церемониятын киллэрэн тураммыт маҕан Хас экземпляр? Хас экземпляра 500. Топпор үбүлээһини бардын дорожник территорияна. Онон тылтан таһырдан урасыйалаах. Үбүлээһини балайда хумалаах. Кинигэ туһата диэн миэхэ ол халалтаҕа дьэ булка дьоҥҥо эргэҕэ чатарга.